Verið bara ready að klifra niður ef við þurfum þess. Nettir. Ekki fara niður að hjálpa honum eða? Jú. Ég næði rotzombie. Ég brainrot. Það samt, nei, verðum hérna. Gæinn getur coverað sjálfan sig. En ef hann næði ekki. Boys, þá fucking fyrir við niður að revive mann. Ég með quicker-wave, þið coverið mér bara. Já, boys, ég þarf ammo. Já, hopp mig niður og koma aftur þér. Já, ekki nóg fram á, ertu fucking grínast. Ég er dauður, boys, já, ekki nóg fram á, ég er dauður. Já, ekki nóg fyrir á, já, nóg fyrir núna. Ég ressa stamina upp af því ég þarf það alvarlega. Ég þarf ammo, ég er kurva, ég á ekki nóg fyrir því. Ég á ekki nóg pening fyrir ammo, sko. Ég á ekki nóg pening fyrir ammo, ángríns. Við þurfum svo að fara að triple baka bensina. Perfki mín er að fucking paka, sko. Kjörðast ég ekki komið hjörðin á mér. Holy dana kjörð, maður. Ég þarf bara að elda einhvern af ykkur, sko. Ég þarf bara basically að elda einhvern af ykkur, ég er ekki með fucking ammo. Tímið er allt þínu með fucking... Það er yngur fær, nei, hjálpi Gunnar maður, ég er með hann. Gæði bro, ég er með fast revive, ég er með quick revive, þetta er alltaf ég með quick revive. Ég skal alltaf revive át, ég er með quick revive. Nema ég sé ekki nánast ykkur. Öllum er drillum fire shit. Olster líka með quick revive. Ok, ég er hann. Gerir þetta bara 500 damage? Já, Pierre Dole. Þetta er eina sem ég er með, sko. Þetta er eina sem byssan sem ég er með. Appreciate the high caliber rounds. Ég fekk chopper gunner, ég fekk fucking chopper gunner, boys. Ég fekk chopper gunner í boxinni. Ó já, gaur, chopper gunner er svona svo fucking gott, sko. Er mörg box? Já, þegar það er fire Ég var að sale. opna annar box. Já, ég þarf að treyna boxin gunner, það má kostar 10 ekki. credits þá. Já, credits, what do you mean, lad? Æ, fokki ykkur. Boys, þið verður svona að covera mig þegar ég er að nota chopper gunner, sko. Boys, við erum svolítið að hleypa saman út, fuck, ég er að labba inn í hjörður hjá öðrum, sko. Ég eyddi hálfu magazínu og ég tók helmingina lífin á zombie. Venjulegum zombie, ég með svo lélega byssu. Já, þú verður þá... Já, Krissi, þið skiptir ekki máli núna. Ég náði innistað, fucking skiptir ekki máli, sko. Þú þurfir bara quickskop alla. Fucking fuck out hundir. Brainator checked. Það er ekki heilan must check. Double points, ég Pierre Dole. Double, shut up. Við þurfum max ammo! Erum við aldrei búin að fá max ammo? Jú, fucking oft. Nei, núna, þegar ég er búin að vera ammolaus. Nei, við erum ekki með neitt ammo. Ég þarf að kaupa mér ammo bara. Sí. Ég á ekki nóg pening, jú, ok. Ég átti ekki nóg pening fyrir korteri, ég kíkti síðan. Það er það sem ekki að stressa mig. Gunnar, ég er með þér. Ég keypti orð ammo fyrir vitleysa byssu. Chris er að búla Og på ekki menn mikið pening í það.
Gunnar, grændum hann bara hérna aftur. Boka það að geta skotið með venjuleg byssinu mína núna, aftur. Base gunsi. Ég var með DMR af því ég var átt að famma. Fokk, hvað erum að poppa á? Ég bjargaði Chris, ég bjargaði þetta alltaf, ég bjargaði. Físa! Guð, það voru allir í kringu, ég fokkin sreddaði það sko. Ég ætla bara alltaf Chris og ég vill ekki að hann segir. Chris ekki með versta byssuna á okkur öllum. Bara aftur Chris. Ná honum. Nei, ég ætla Ulster sem miklu betri byssi sko. Af því að hann basically með reikon eða eitthvað. Nei, ég sagði þú ert með verstu byssuna á okkur. Nei, samt ekki sko. Hver með verstu? Ég með góða, ég með doppel pakkapensu hérna. Ok, hún 2 pakkapensu, hún samt ekki góð sko. Og ég með easter egg dæmi sem fucking gott. Þið brainrotin fucking gerði ekki jack fucking shit. Bak við... Hann er að segja. Hann er dead motherfucker. Krissi, leitum að hjörð það. Jú, það er eitthvað að segja speedcalla eitthvað svona. Eitthvað með mér upp í törn, eitthvað með mér upp í törn. Já, ég er alltaf eitthvað, Face Freddy. Face Freddy. Ég er hérna. Ég þarf ammo alvarlega sko. Ég hef ekki Já, fara með þið strax. býðum bara upp á förmum aðeins, Gunnar, hvað variety of perks. Æ, þetta er eina sem ég get. Ég er með alla perkina. Passaði Krissi. Já, þetta er alltaf, ég er að drilla á fyrir þig. Hjálp mér og Krissi upp, ég er að láta Krissi. Drillum okkur út Krissi, þeir eru að overflow okkur. Og ég er ekki með ammo, þannig að ég þarf að drífa mig niður. Ég líka. Ég er búinn með ammo, nei ég kom með ammo. Ekki ég er bara... Ég á ekki nóg pening fyrir ammo. Aftur. Núk! Sumir rottengæðir eru fucking fatlaði, sko. Hvað? Fjórir eða eitthvað? Nei. Ljótu leikur. Undead Hvað er enemy spila? KIA. Það er ekki búið. Ég er aftur komin á DMR. Danig. Það er ykkur að Krissi, ætlum við ekki að vera saman, ok, Gunni, ég og þú og Krissi. Við verðum svolítið, verðum saman. Við erum bara allir 3 sko. Já, það er svolítið mikið flá að því ég er ekki með ammo og ég á ekki nóg fyrir því strax. Ok boys, þið er búin að rétta mig, við byrjum að labba með það. Ég er fucking sreddað. Þið er ljótu leikur hansi. Hún segja yes, hverju klötskot með maður sambo? Nei. Strax. Nei. Hei Alfred, sörklum að randa aftur, Já, þið verða að læra fyrst, þú veist, þarna leiðina sem ég tek, sko. Ég held þið vita ekkert leiðina sem ég tek. Það er neiklust það. Ég var að kenna ykkur leiðina, sko. Mér Gunnar. Boys, þið eru ekki einu sinni með mér, ég var að segja að við erum saman. Já, ég veit það, ég og Face Gunsi erum bara að chilla. Og ég og Gunni eru með mér núna. Gauður, þú ert ekki með Gunnari, sko, ég er með Gunnari. Ég veit að hann var með hann, en svo bara ég og Ulster að poppa. Við erum svolítið alveg í 24, sko, þetta er alveg ganga vel. Krösti, nei! Ég trapp. Við erum að leysa það fyrir ykkur. Ég er með þetta. Ég er með quick revive. All healed up. Við verðum bara hérna, boys. Við erum svo margir, við getum coverat area. Ég passa líka fyrir tapar samt aftan. fucking fast, Max. Bro. Og þú dóst, hvað meinur? Ég pikkaði.
Já, Gunnar, næsta ránd, þegar ránd er búið, þá kem ég með niður. Nei, Gunnar, þú átt ekki nóg, þú ert 16k til að fara upp og niður. Gunnar er bara að pakka upp þessi nummer 2 núna. Já, ég er lengi búinn að þið, sko. Ég gerði það að gleysa ránd fucking 15. Ég gerði það ránd 16 eða. Já, ég gerði það í 15, ég gerði aðeins að kryssa. Já, Freddi, ég var ángriðs að pakka upp þessi sekundu á eftir. Ég veit það. Við þurfum eiginlega að fara að fá okkur armor eins og Olster, sko. Já, ég kann að fá armor. Æ, nei, það rándi var að koma. Fuck, ég sá það ekki. Núna þurfum við annar rándi viðbútt. Það sé vera aftan líka. Tökum hringin. Já, 100%, þeir eru svo margir, sko. Gunnar, eldu mig, þú veist ekki hringin. Þið farið alltaf, ég trappar. Hjálp, nennir ykkur að pikka mig upp, Æ, nei, þið náðu ekki. Ég er að fara að missa pörkina mína, sko. Nei, Jólsær, ertu bestur, Ertu bestur? Hann náði mér upp. Fast, fórum, amma, já. Jólsær gæði náði mér upp, sko. Strókar! Hver, þið eru ekki að fara rétt að hringja, að segja ykkur, sko. Þið eru bara að fara að taka fucking dana. Ég var svolítið að reyna að halda mér á lífi þess vegna var ég ekki að fylgjast með hringnum minni, sko. Næsta hring bara. Innsta. Verð núna í hotninu fyrst að þetta er innsta. Já. Þið verður svona þið passa ekki þá spána fucking margir frá aftan, sko. Ég er að passa frá aftan, þetta er alltaf leið. Það er alveg nokkur eftir, Gunnar, já, hvað meinar, Gunnar, fullt eftir? Er ekki að taka hringi núna, Freddi? Ég misti öll pörki mín. Fuck. Komið upp í törnin aðeins. Það er ekki okkur move, sko. Við þurfum svona að gera það. Og coverið mig, boys. Já, ég þarf svo líka að fá mig pörk. Ég kom með nóga pörkum, sko. Haldi bara fram að halda inni. Holy, þeir eru að rústa þeim! Við erum að læta þessa motherfuckers upp, sko. Ég þarf ammo, ég ætla að rössa. Já, ég er ennþá uppi, sko. Já. Já, hitman, ég kem með þér. Ég fer bara niður. Ég verð bara lengi. Heimin, ertu ekki á þessu eða? Ég er með þér. Ok, let's go, upp. What? Jú, ég gerði það hinum megin annað en þú. Hina leiðina. Nú er það bara að messa mig upp að ég er svo viltur því ég þar. Nei, ok. Ég kom inn á face brewery og Olster. Hvað er hitman? Netti. Æ, Danektron. Ok, skjóti frá hann. Við erum með nóga firepower til að fucka hann upp. Og ég er með choppergunner, þannig að... Fokkan er sterkur núna. Já, ég get alveg notað choppergunner ef við erum að ströggla. Þið þarf það að covera mig á meðan ég ríði.
Ég traf, okej. Who's Brody? Who's Brody inni, bro? Fókusum á Megaton. Kristar Megaton. Ég var að fara að segja þetta. Ángríns. Ég var akkurat að hugsa þetta. Bakvið Freddi, það er það fyrir tonna á geirum aldir. Þeir spána fyrir aftar líka killin, hvað segir? Fire sale, holy shit, hvað við þurfum þetta? Geta var mamma núna bara. Og það er ekki fucking afsláttur á amma þegar það fire sale, hvað kattaði það? Eigum við að reyna X-filla núna í 30? Nei, mér langar ekki eins og X-filla. Jú, ég trappar, Brynjólf bjargaði mér ángríns, Við erum að reyna að ná eins og mikið við getum, ekki X-filla. Ég var ángríns nýbúinn að stimma. Guss er eitthvað, ég nenni ekki að vera með Guss ef Haugur er að fara að vera mæknum, sko. Það er svo fucking perandi. Hann er eitthvað. Gauður, eina sem peningurinn minn er búinn að fara á núna er fucking ammo. Já, og þú veist, 1 eða 2 per. Olster er með 37k, hann er að fá öll killin. Og ég er með 2k bara og ég er að spamma ammo, sko. Ég veit það. Hann er líka mega disgusting busy, kíkir brá hann. Hann er með Reykjön, pakkaface, no shit. Er þetta Reykjön? Já. Ég var ekki sure á hann. Ég ætla að ná Reykjön bara alltaf þegar kemur fire sale. Svo hérna er hringurinn, Krissi. Það sem þetta fara hérna og fyrir svo niður. Passaði Gunnar. Ég er með þig. Já, við ætlum að reyna mikið þannig að við ætlum að reyna að bæta. Hver fór í fucking darkæðir? Hvaða mella ítt það? Gunnar. Gerðu það þetta? What? Nei, hvar er ég? Nei, Gunnar ítt var að lóta hann fróst í darkæðir. Æ, ég skiptir ekki máli maður. Ég þarf að Easy laser. Þetta er ekki svo slæmt dark either. Oh what, það er fucking jellyfish. Engine. Það er ekki zombiar þegar við erum í dark either, kannski er þetta gott. Boys, ég ætla að opna hurðin hérna, mér langar að sjá hvað er hérna inni. Þetta er bara gegn hérna. Göng. Ok, það er gott að hafa þetta. Það er gott að hafa þetta. Airspace full, ég er með samt shotgunner, sko. Þannig ef við viljum henda inn, þá getum við gert það. Þú getur ekki gert það. Ó, hann er að gera eitthvað parta. Það var hann sem að fór inn. Það var hann sem að fór í darkæðir, hann er að leita pörtum. Ég veit hvað part hann er að leita. Ég hjálpa hann að leita, ég veit eitt part. Ég var að reyna að halda fram að pörtunum með það. Ég veit þessa parta, sko. Nei, það er dogrand. Það er dogrand í Já, darkæðir. þetta er svona mikið af dogrand. Þetta er svona huge fucking dogrand. Hvernig er að segja það? Drullum að gáða tilbaka allir í hotnið. Throwing grenade. Yes, brain rot, fuck já. Er þið brain rot play count? Já. Þeir eru bara hornir. Ólst eru bara einn ykkur staðar hérna. Við erum að fara úr darkæðir allavega. Já, ég og Gunni erum að væpa hérna. Hvað er það? Öllu! Hvað í fokkan er með þennan eðlerskóp?
Við þurfum að ángrís að reyna að klötsa hana story eða shiti sem hann á að gera í þessi hérna randi. Nei. Ef hann klötsa kvartana fyrir okkur, þá ángrís. Maður á ekkert að gera það, maður ræðir. Já, við erum ekki að vera næg í þessu randi, Kirsi. Fucking billion helst fucking ógeð. Ég veit að ég að fucking segja það núna. Og hver opnaði hana? Ég held þetta væri eitthvað annað, ég vissi ekki að það væri bara beint í gegn. Hvað skriður opnaði hana? Nei, djók. Fuck. Af hverju opnaði þetta? Þetta var fucking mistakes. Þetta var mistakes sem við bara gafir bært, sko. Ég ætla að vera hér. Mamma skapa hoppmappi mistakes sem veit. Gunny. Já, Kobe Yes, ég þurfti þetta. Ekki taka hringinn eða? Já, hringurinn, nei ég var trappar, please. Nei, ég að fara að missa alla pörkana mína. Freddi, nei Gunnar ekki fara á hann. Ertu með kvikruvef, Gunnar? Æ, Gunnar ekki með kvikruvef. Let's fucking go, Chrissy. Klötsaði þú þetta ekki, já? Það er ekki ég var bara að skjóta Gunnar. Nei, já, það það sem ég að segja. Gunnar hefði dáið þarna, sko. Ég var bara að glissibomba, sko. Gunnar var að reviva. Freddi, tökur hringinn, yes. Hringurinn hérna, Hóri. Núna get ég sér hringinn. Akkur er þetta ekki með stamina, maður? Þú ætla hægur. Ég út af því ég fucking Danig. Og svo tökum við hérna og fyrir svo alla leiðina niður. Var engin zombie eftir ykkur. Hvert að fara? Þetta fell. Super Saiyan. Svo færum bara hérna niður. Ég bæsa að hjálpa face Gunny. Þú ert að taka vittlausan hring. Ég fór annar hring og nei, what? Er ykkur að hjálpa mér að? Já, ég ætla að næla mér í quickrevive svo kem ég. Já. Akkur kostaði meira núna? Það kostaði 3.000 alltaf. Ok, instakill, fuck it. Nei, það kostaði 4.000 núna. Ha? Já. Ég ætla að kaupa perks og það ég hef alltaf lítið af þeim. Komið með mér upp í turnin núna, boys. Hitman, Rush Tower. Ég er einn hérna. Rush Tower. Við erum að fucking kúka on þessu gæja. Væpið minna hans. Ég glemdi, við kvinnum í 28, við þurfum að triple pakkabensa. Nei, ég glemdi, ég er ekki með pick up triple pakkabens. Drillum okkur bara, drillum okkur. Vá, það er erfitt þegar maður drepa einn gæja, sko, ég þarf að fara triple pakkabensa. Það er langt okkur til ég er kannski að pakkabensa triple í kannski ránd 30, sko. Það er erfitt að triple pakkabensa núna, þannig að Olsen er að fá öll killin, sko. Ég er með alltof mikið spraybyssu, að ég þarf alltaf að kaupa ammo þegar við ferjum í randinu. Ég veit það, hann er fucking pirrandi, það eyðir bara öllum peningin. Gunnar, tekur hringinn. Já, hægt að trappa mig, hjálp, trapp. Ég náði sjálfum úr þessu, Holy shit, ég draf alla. Farið heim. Gunnar, stoppum svo hérna, snúum okkur við. Ég þarf að kaupa ammo. Býtu, ekki skjóta á. Sástu það C4? Fraftæg. Sástu það C4 eða? Brain rot. Gauður, ég fekk ekki eins og killchain, ég fekk bara terrorism, sko. Byssina mín gera ekki jack shit. Við erum að fara að deyja til við erum ekki með triple pakkabenn, sko. Við gleymdum því.
anskotin. Ég þarf næstu að eyða heilu mag á venjulegan zombie sko. Ég veit að það Ég þarf sem að ég eiga 40 bullets á segja. Við venjulegan erum að fara að zombie. deyja sko. Nei, Ok, við erum bara allir ég eftir get notað Eftir Dyshock. Olster. Dyshock er fucking OP. Förum bara til Olster. Látum Olster carry okkur. Jú, eftir núna við window. Ég er ekki að fara í hann. Ég ætti að vera hérna. Hann carrya mig. Kristi, verð þú lífi, við reynum að triple backup eins og. Þetta hann carrya mig. Já, ég er bara með 2K sko, ég er steindauður. Gunni gæti actually gert það sko, ég er steindauður. Chris Brody, points in the pop off. Já, það er að ég ætla að kaupa hana perki minni til ég dó. Megatron Gunnar. Ég held að geta one-tap okkur núna, ég held að þetta sé one-tap gæi. Já, við skulum halda distance okkar Gunnar, við viljum ekki vera kúkaður ón út af þessum gæi sko. Já Gunnar, tökur hringinn, eltu mig, tökur hringinn. Eltu mig og sjáðu hringinn Gunnar. Ég stoppa bara aðeins. Og svo kemur við brenna. Býður aðeins eftir þeim. Og svo eru komnir og ferð hérna með Gunnar. Olster er Angri's legend sko. Jú, hann er bara pop off. Olster þarf okkur ekki sko, grænir einn annan bara ekki að leika sér sko. Og svo förum við hérna og við fucking drítum hann núna Gunnar. Bara fucking haldt inn í takkanum. Já, líka mín sko. Let's go. Núna tökum fucking hann svona Megatron. I'm once again buying ammo. Ok, spammum svo hægra gæjan. Hann er eitt líf Gunnar. Nei, ég trapp, ég er góður. Ég er fucking eitt líf, ég þarf að borga fyrir ammo strax aftur. Ég er ekki að fara að ná þessu backupessi boys, ég er dauður. Ég er ekki að fara að ná í Gunnar-gætina Ég veit það. Já, Angri, það er þannig Gunnar. Fuck, hvað er pyrrandi sko. Já, Gunnar er svolítið að halda, já Gunnar, ég er með charge a bitch, let's fucking go. Jaha. Ammoði kostar way too much sko. Ef þú gleymir að pakka upp að segni snart, þú bara basically búinn að missa allt shitið sko. Nei, ef Olster deyr og ég deyr, eða Olster deyr, þá erum við búinir. Já, ef Olster deyr, þá erum við búin og ég er ekki með pakkapenn, sko. Fire sale, fuck já. Já, það er 30 kom. Throwing grenade. Fuck, hvað væri OP? Nei, ef það væri hægt. Það væri ógeðslega ljótt, sko. Það væri viðbjóðslegt. Nei, ég klára þetta zombiesleik. Gunnar, ég held ég þarf að nota choppa, Gunnar. Gunnar, ég er ekki að fara að ná neinu. Gunnar, getur þið varið með hans? Ég er að ströggla sjálfur, sko. Ég ætla að láta Olster verja mig, Gunnar, kottið. Ég ætla að láta Olster verja mig og svo tekið ég choppa, Gunnar. Undead enemy KIA. Boys, ég er komin inn. Verji mig. Þú ert bara að verja sjálfa þig, sko. Já, Gunnar, þetta hjálpa.
Kallinn mættur, sko. Hann tók sitt mitt. Já, boys, var þetta ekki geggjað? Það er ljóð. Þetta er ekki Kuchi með megaton, sko. Vinstra megin. Oh my god, Reykján, sér hvað Reykján gerir mikið. Reykján beimar þetta, sko. Já. Tímið er fucking kúkonan með Reykján. Megaton. Skrimsli. Eina fyrir svona þrís og allan tímangunar. Akkur vantar mér. Hvernig sagði ég mér vantar hamar? Ekki sprauta. Já, það er ekkert margir samt byrjuna. Holy fuck, reytið mitt. Holy sick, reytið mitt fucking draf alla. Hvað var að fara að segja? Ég dör. Ég danik. Ég er með self-revive fyrir. Ég get bara gett nota þegar Hendi ég... eitt self-revive. Ég misti samt fucking fast maxi mitt. Það er slæmt. Nei, ég Nú er ég ekki alveg að festist. stanka smá. Nei, ég festist. Yes. Við coverum hann. No shit, Gunnar. Hvað viltu deyja? Holy. Fucking logsins, maður, það tók sem tíma. Hvað, ég reyna að extrakta núna? Nei, við ætlum að fara lengur, sko. Ég ætla aldrei að extrakta, ég ætla bara að deyja frekar. Eru klár? Ef ég verið með tripp pakkabæns og allstar verðina, þá verðum við alveg góðir, sko. Jésús minn eini. Alfred. Hallå Alfred. Nei, hann heitir sem face floppy núna. Ekki face frontið, maður. Einmitt, hætti, Kristján. Og ég er ekki brofti, ég kom með 11 kanóna bara út af choppergunnar. Choppergunnar gaf mér svo fucking mikið, sko. Nú er ég bara því að ég er búinn að vera að chilla með honum Olster. Þá er ég búinn að fá fucking 8.000 credits. Ég var meira sem með 11.000 þegar ég er point. Hvenær ertu eitthvað að fara að fá þetta hana að þú getur carry okkur líka? Yes, let's go í dó, fucking ógeð. Boys, hjálp. Ég misti sko revive Yes, Gunnar, þú verður að köpa quick revive, sko. Feeling much better now. Team, we got an extraction window. Ok, ég ætla að actuala cap, djúb. Ef hann gerir það, þá gerum við það. Hei, hann er að fara. Ef hann gerir það, gerum við ekki. Takk fyrir carry, my G. Gunnar sér að fara að ná þessu, sko, lettilega. Nei, herri, whoops, ég var AFK, anskotinn. Já, boys, ég er að segja ykkur, ég er ekki að fara að gera neitt í þessu liði, sko. Af hverju triple baka bara sér ekki á hann, ég sé svo eftir því.
Já, já, Gunsi, let's go! Gunsi cover á meðan fucking Olsen pullaði. Ég held að Olsen sé ekki búinn að deyja einu sinni. Guys. Ég ræði þessi sjálfur. Ok. Ég vantar ammo alvarlega. Spilist. What? Hvaðan koma þeir? Getur einhver að... Olsen er einhver maður? Já, Gunnar, þetta er búið, boys, þetta er búið, sko. Þeir eru að fokka öllum upp núna. Olsen er ekki að fara að kletsa þetta hver ef hann kletsar þetta. Hann kletsar þetta, náðu mér upp! Hann er king. Oh my god, þetta er fucking grenade, holy shit. Þetta grenade fucking skate on í þessu gæða, sko. Það er þessu ammo Olsen pullin up, boys. Við fokki ekki í honum. Gauð, ég veit af hverju ég er að kúka allt í hennu. Fucking allt pörkjum minn eru farin. Já, ég líka. Núna er ég fucking hægur, Gauð, öll pörkjum minn eru farin, sko. Nei, Gunsi, passa þig. Þú Gunnar ekki, þú ert ekki með fast quicker web, sko. Þú getur ekki byggja mig upp. Hann er að ná mér. Gun easy. Eða ekki, nei, það eru alltaf margir. Olsen er döð kannski? Nei, boys. Þið megi ekki leifa Olsen að döða, sko. Nei, þið megi leifa ekki mig. Ég er með... Ó, nei, boys. Ef ég degi þá missi ég fucking sensin á að vinna. Æ, við boys. Þetta er búið, sko. Þetta er búið. Olsen! Olsen! Yes, á seinustu! Ég var no-joke með bara fucking nokkur... Nei. Ég ætla Olsen þó, ég var að bara gráta, sko. Olsen er feitasti carry í heimi, sko. Miklu betri. Freddi, getur Olsen reyna að sprengja på alla. Yes, face 40. Hann var uppi mig. Ég ætla svo að byggja upp, sko. Ég var alveg bara, ég ætla að fucking negli svona, sko. Olsen. Nei, ok. Hey, reyna að kasta grinsum eitthvað. Ég eyði heilu mag í eitt zombie, sko. Já. Nei. Face 40, ég er að berga mér víst. Já, fuck já, boys. Bitch, I'm back in the game! I'm back in this, sagði ekki. Æ, fucking playkant ógeðslega ruslana. Thanks for the save. Thanks for the save, látt inni, bro. Basically svona 100% zombjar mér hjá okkur. Hann er með 93k! Þessi gæði er ekki verið að deyja anytime soon, sko. Olsen er fett carry, sko. Freddi, skjóttu! Fucking góð. Þið veist strákar, þið veitir að þið standið inn í ring of fire þá fáið þið miklu meira ammo og damage boost, sko. Já. Já, ég líka. Brainrot clutch, sko. Olsen er definitely ekki myndi. Ó, 30. Var þetta 100? Við erum definitely ekki búin að vera inn í korter. Þetta var við varum vondið í svona fucking 30 mínútur með 1 round, sko. Við erum búin að vera 1,5 tíma í þessu leik, sko. Við erum meira. Já, við ætlum að vera basically allan dag í sig, sko. Við erum ekki að vera að deyja, sko. Æ, fuck. Ég glemdi, ef við erum í þessu lengi, þá mun fucking controllerinn minn dippa. Og ég glemdi að hlaða hann í nótt.
Reykjun að carrya okkur sko. Það er ekki bara Reykjun, Olster sko. Já. Hann með Reykjun, hann búinn að vera fokkullum upp með Reykjun sko. Ég veit það. Ég var að meina hann var gyrðir sem fekk Reykjunni. Já, ég veit það. Er það fyrir tilbúinir að fá simple kill eða? Já, alltaf býtið. Smoky kill. Face 40. Ég náði alltaf að henda niður fucking fire-inu. Ég náði þér ekki alltaf. Já, let's fucking go. Nei, Danik. Holy shit, ég er að drepa alla með austrækjunni. Strákar mínir. Nei, amma. Já, ok, GG. Takk í megaton. Kristaði megaton, maður. Drepið dókið. Ég náði alltaf að poppa C4 í rétt að hann í dó. Tilbúin að skjóta hann eða? Ég kristaði fyrstar. Olster! Af hverju þeir lóta og hleypa þér að mér? Alltaf mikið. Já, Er það fucking grínast? Við erum búin að downa þér fucking alltaf oft, sko. Nei, hann er klötsinn. Hann klötsar þetta, sko. Við trúum alveg á hann. Hver er uppfyrst? Hann er easy. Hann er með Reykjun. Nei! Ertu tjókið mér? Let's fucking go, Reykjun for the win. Gunny. Drillaði Gunny. Chris, hann er með easy, hann er með því. Hann hætti bara við! Hann náði því alla leið! Ég veit að hann gerði það óvart, stundu gerist þetta líka á mér. Ég íti alltaf óvart að fucking hætta. Hann er með mig easy. Ég fucking elska Olster. Ekki lefa Chris að deyja? Ertu alveg döður það? Já. Nei, já, Olster reyndi allt sem hann gat, gaur. Já, ég misti líka að tjekka þar ástæðan okkur, ég var að fucking drillaður. Gunnar, ég er ekki búinn að vera með pörk í svona kortleik, sko. Instakill, good big place. Easy núna, bitches. Ok. Hann leiði í spawnin. Ég ætla bara að rössa á pakkan. Chopper gunner, hann er með chopper gunner, let's fucking go! Woo! Chopper gunner er að fara fucking... Það er þetta degi báðir örgulega, sko. Já, við erum döður, sko. Chopper gunner er alveg lengi, ég degir og kann... Já, við degjum, við gunnar, Jesus. Annars, sko, ég var með svo góð að pakka með spessi, sko. Olster, hann mátti alveg cancel þetta. Hún samt með disgusting recoil. Já, það er útslett. Jó, let's go! Let's fucking go! Seinasta fucking sekundar, sko. Ok, nú er ekki að reyna mig. Ég er búinn að reyna mig allan tíman, sko. Hann er með Porters X2 Reykjun, hann er með 3 pakkapens, triple pakkapens. Ég ætla hann á bombinni, let's fucking go. Hann er núki. Bro, hann er fucking feitt carry okkur, boys. Ég er að reysa pakkapens, Nei. Ég deypaði smá stund. Æ, deytistólinn. Hann bjargaði mér, Olster. Olster er fucking king. Þetta er hann síðan, ok. Já. Einmitt. Vá, þetta er two-tappa mig, ok. Let's fucking go, Olster, ég elska þetta dauða.
Ok, strákar, ég náði að pakka punch upp í 1-2. Þannig ég ætti að vera að minnsta kosti betri en ég var. Djöfull vildi þið vera hægt að donata pening. Hann donatar okkur öllum fucking 30k. Bang, easy. Ekkert Olster. Fucking grínast. Ég ætla að segja. Þá ég... Strax þegar Olster deyr, þá er þetta búið ránd, sko. Strax þegar hann deyr, þá er þetta ránd bara bye bye. Já, ætli þá ekki að reviva mig, Gunnar. Reviva þú mig! Gunnar, á meðan er þetta distracted. Já, það er svolítið seit, Gunnar. Já. No shit að hann deyr ekki. Gjör hann bara með eitthvað, það er bastard power í sér, sko. Ég var búinn að kaupa fucking fastmax. Því downaði. Ég vant. Hver er? Nei! Nei, þeir tröppuðu mig, fucking ruslafinni samt við uppgerð. Ykkur reyna mig. Hann myndi vera miklu betri að vera vans. Við erum að drega hann down, sko. Við erum nóg að vinna bara extra weight, sko. Við erum svo fyrir hann, sko. Ekki láta mig alveg deyja. Það er fucking... Yes, Olster. Clutch god. Let's fucking go, boys. Jú, Gunnar, ekki. Hvað sagði Gunnar? Við erum ekki að fara að ná round 40. Nei, við náum bara roundinu sem að Olster deyr, það er roundið sem við náum í. Er þetta grín? Hundin, nei, það var hándin tekur 2 hits og þú deyr. Olster er að leipa frá mig, nei takk. Og hann er með choppa Gunnar, hann er að poppa off. Já, Olster, let's go. Þetta er mér hann er fjöld. Þetta er núna á mig. Róleg, ég get ekki reviva þig. 4 sekundar. Þetta var fatt að reviva mig, sko. Það ég ít að revive, svo bara byrja þetta í 5 sekundur, svo reviva þig. Svo stoppar þetta revive, ég ít aftur revive og það bara fucking fer úr því. Þetta er fucking fatt að revive system. Fucking hægt. Þetta er fucking eftir á. Hvað er Olster að gera? Hann dippaði og fór í pakkapunch. Það er gott, sko. Það er spönum við þarna. Hann getur bara beint á pakkapunchið. Rip. Hann sýtti 5 líf. Ok, hann búinn híla. Já, rip allir við, sko. Akkur er með svona fá perks. Núna er þetta solo og þetta svolítið, sko. Hann hefði aldrei átt að fara, hann fokkaði okkur öllum upp, sko. Hann steppaði okkur í backið. Núna er enginn okkar farin á triple pakkabench, ekki fucking... Hann er að ná í öll perki núna. Hann er að fara að ná þessu, sko. Hvað er þetta? I don't know about that one. Það er svo OP, sko. Strákar, ég er bara svona að segja þetta. Ég held að eini sensan okkar er að fara í boxi og fá reykar, sko. Það er eini sensan okkar. Það er eini sens sem við höfum eitthvað sens að lifa. Hann er með Porter 6-2. Við erum okki steindauðir, boys. Ég er að fara beint að pakka punch.
Ég ætla að vera gáðar og fara á boxið. Og deyja bara ef ég fæ eitthvað lélegt. Planning this SMG. Ég döður, boys. Já, boys, núna er þetta bara all-star, sko. Búið, þetta er done. Við getum ekki gert jacksið. Done, no. Sex. Let's go. Ég þarf pakkapunchið. Ég er ennþá bara með XM4 venjulega, sko, default settings poppa á. Let's go. Það er púpi. Gunnar, let's go. Kemur revive. Fuck. Grínast. Ég var hann á pakkapunchinu. Pakkapunch sínum að þetta er level 2. Pakkapunch er ekki einu snyggi. Nei, ég náðu að gera tvísar og svo bara... Hann er að segja hvað að fara í market medical bay. Nei, það er face gunsi. Where you going, cut? Oh. Strax þegar ég sjáu dun og all-star niðri. Ætt, guys, I'm here out, sko. Mistur hann. You got paper. Eða pening út af engu, basically. Ég veit það því ég missi þetta því ég degir. Getur hættið það? Svo er all-star bara eitthvað og svo bara festringin hans bara neikur og hann eitthvað Það var svo leiðilegt, sko. Hann náði face down, let's go. Ekki með smá. Ég er bara að dæta hitt og vinna sinni. Hann er með 2400 ílims. A face. Sit this one out. Ray gun. Nee! Nee! What?
GG's. Það sem Froti var í verri sætt en ég. Há. Nei! Gyrja með 10.000. Boys! Sá hvað gerði hann? Hann dó. Vá, hvað hann er bad maður, vá! Hann gerði okkur ekki neitt. Fórum með leiki klukkan 4. Ég kom í level 17! Veitu, okkur Gyrja, ég levelaði fram 7 level. Boys, ég var level 16. Kom með það. Ný. Ég sögðu fyrir annan game sko. I fuck yeah, sést eitthvað. Game setting have changed. Eitthvað. Gæra. Við hefum það lengi ef hann hefði ekki hérna triple pakkabörsinu. Kom inn. Ok. Já. Það var bara mistök hvernig að dippa okkur alla. Þetta var ég var náttúrulega 2k frá þarna triple pakkabörs. Ég var með 28k og hann bara kann, nei hver dippar. Já. Eitthvað hendi ekki einst einhvern. Ég innvaði Allstar. Oh my god. Yo, what's up, gamer? Hann bara kann, no thanks. Ég hata sérstíka levelir í núna. Ég er að spamma Allstar, nei, tjók. Oh my god. Crouch í Jenna okkur. Get á. Ég er að fara. Já, ok. Já, hann er að fara að vinna. Æjá. Herru, hringi mig Gussa og segjum hann að leifa Arnar frá leikinn. Hamburger. Ah, ok. Hringdi hann að það fyrir mig leik. Gussa, sem að koma á veginn. Já. Af hverju, já, Gunnar? Af hverju ertu með þetta? Gunnar, sérðu hringitónin hjá Gussa? Af hverju ert þú með þetta hjá þér? Blessaður. Það er online. Já, ok. Gunnar. Já, Gunnar. Hann að, af hverju ert þú með þetta? Nei, fucking hérna. Hringitónin eins og Gussi var með, sem varst að heyra. Settið þú á? Þú ert með Gussi með, pabbi minn er líka með. Ég er að fara. Já, bæ. Það er reynum að við finna Allstar. Samkvæm, hann gerði big mistake þegar hann fucking lifaði mitt að deyja, sko. Já, hvernig dó hann? Þú áttu ekki að vera í spawni, það er alltof margir zombie til að vera í spawni. Þú ert að vera á airfield. Error, Danik.
fuck is this shit, bro? The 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 fuck is this shit, bro? Hver er honum ekki að fokka í bakinu, sko? Hverjum? Já, Holster, holy fuck. Við vorum bara eins og eitthvað fucking tonn á bakinn hans. Ég var svangur. Ekki hann leik. Hérna er þessu cancela að fara að hendi eitt mat, maður. Ég er bara að fá með pullu, sko, ég var fucking svangur, ég var bara að borða í klukkunni og bara fucking setja zombies, maður. Ég hef að borða hann ekki það, nema... Ok, Gunnar, áður fyrir mínu leik. Ég ætla að leita strats á YouTube, ég ætla að sjá þú veist hvað er best að pakka fyrir þessu best svona dót. Það er erfitt að fá reykun, þannig að í byrjuninni spömmum fucking boxið. Ok. Já, ég ætla að fara á YouTube.
guns and you want to buy ammo for your gun, depending on what it is, will cost a certain amount from the ammo crates. Most tier 3 weapons will cost 5,000 points to get their ammo back, but here's a tip on how you can get the ammo for only 2,000 points. If you make your way to the Pack-a-Punch, you can simply convert your alternate ammo type, which is the ammo mod effect, to something else, and it will immediately refill your ammo to full, and it will only cost you 2,000 points. In the high rounds, when you have a ton of points, I don't know how viable this will be, but if you're in a pinch for ammo and can't afford to buy it for the full price, I definitely recommend trying this one out. Just don't let Treyarch know, okay? But let's move on to tip number 4. This might seem a little obvious, but nuke drops will buy... Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the video today, my friends. I'm going to be showing you guys how to get a chance at a free ray gun as soon as round 5 in your game. If you maximize, if you optimize, you can have a ray gun in your hands and start upgrading this thing by round 6, 7, and also get a guaranteed perk. It's probably the best Easter egg to do in every single one of your games, and the best part about it is it's extremely easy. So let's go ahead and get into it. So the first step to doing this is getting a gun that shoots bullets, and you need to go ahead and open up the Pack-a-Punch in order to start this Easter egg. Now, I know this sounds dumb. Why would you not have a gun that shoots bullets? But if you haven't already, put the knife onto your class and use the knife. It one-shot zombies till round 10, and you get the maximum points per zombies at 115 points per zombie if you are using the knife. So that's just another quick tip. Make sure you put this knife on all of your classes and start off with the knife. Trust me, you will not regret it. But go ahead and forge the Pack-a-Punch, run over to the area that I did, and you should see a blue glowing light as soon as Pack-a-Punch is forged. The next one is right here hiding underneath in this little pipe area. You just need to shoot it with whatever gun you would like. The next spot is down here in the barricade directly underneath where the Pack-a-Punch is. It's kind of hidden here in the corner. It'll be very hard to see with all of the barriers and everything like that. And the fourth, and not final, we have one more after this, but the fourth light is right here. You have to hop on this little wall here. You can vandal this entire area. If you haven't been doing that, super fun way to do it. I know everyone's still learning the game, but my goodness, the movement in this game is so much fun. So the next one, you need to climb up on this particle accelerator. You'll be able to see the last one right there, and then cut the music, cut everything, because this is the greatest Easter egg out of any video game of all time. All of your team will be teleported through the portal to the Pack-a-Punch area, which is now in disco rave mode, and as you can see, we've got the dancing coffin meme literally in the game. You can sit here, you can watch all the zombies. Trust me, I have tried. You cannot kill them. You cannot make them go any faster. You have to watch them coffin dance all the way to the middle of the room right in front of Pack-a-Punch, and they will eventually get there. I promise you, they eventually get there. It's actually hilarious. You can be working the zombies, you can try to knife them. It does absolutely nothing. But the important part is once this box finally does drop, you're going to have a chance at a few things. The first thing you're going to get is you're going to get a lot of low-grade salvage, which you need to upgrade your armor. You need to be doing this the entire time. The next thing that you're going to get is you're going to get some high-grade salvage, which is, again, to upgrade your armor, start by kill streaks, everything like that. The next thing you're going to get is you're going to get a few things like tomahawks. You even have a chance at getting monkey bombs. You even have a chance at getting like just upgrades, things like that off the ground. But most importantly, you have a high chance to get a free ray gun popping out of here every single time. It only took me 2 tries to get it, and in the very next game that I tried it, I got 3 ray guns in 4 tries. The first thing you're going to get, all of your team will be teleported through the over to the area that I did, and you should see a blue glowing light as soon as Pack-a-Punch is forged. The next start off with the knife. Trust me, you will not regret it. But go ahead and forge the Pack-a-Punch, run over to the area that I did, and you should see a blue glowing light as soon as Pack-a-Punch is forged. The next one is right here hiding underneath in this little pipe area. You just need to shoot it with whatever gun you would like. The next spot is down here in the barricade directly underneath where the Pack-a-Punch is. It's kind of hidden here in the corner. It's very hard to see with all of the barriers and everything like that. And the fourth, and not final, we have one more after this, but the fourth light is right here. You have to hop on this little wall here. You can vandal this entire area if you haven't been doing that. Super with whatever gun you would like. The next
spot is down here in the barricade directly underneath where the pack punch is. It's kind of hidden here in the corner. It'll be very... But go ahead and let's run over to the area that I did, and you should see a blue glowing light as soon as pack punch is forced. The next one is right here hiding underneath in this tight area. Here. Today I'm going to be showcasing what I think is the best loadout that you can equip for Cold War Zombies on launch. Now, this meta will shift through the year, A, as Treyarch release balance patches, nerfing certain guns and buffing certain other ones, and B, as Treyarch release new entire weapons, and so I highly recommend you subscribe to my channel to make sure you don't miss any updates for this, in case I post a new updated loadout in the future. It's also important to understand why we're doing this, okay? So, I'm going to be focusing on early and mid-game in this video, because late game, we are not going to be using a loadout weapon. Currently, that is not what the meta supports, and as such, I'm kind of classifying mid-game as maybe up to about round 25 or so, and then beyond that, I think you start entering late-game territory, and to be clear, it's obvious, of course, that the loadout in your early game is going to be useful, but the mid-game is really where these things come into their own, because at that point, you're not so likely to get the most powerful weapons out of the box. So, for instance, the ray gun, right? The best weapon in the game right now, in my opinion. It's incredibly strong. You can go to round 100 with it, and it just keeps killing. It's insane. But at an early round, you are less likely to roll it, and as such, we need something to fill that gap and get us to that kind of round 25 point. And we want to do so with the best setup possible without that legendary weapon in as little time as possible. And so, the loadout is just key for doing that. So, what's the loadout? Well, the weapon is the Gallo SA-12 shotgun, and the field upgrade that I'm going to be recommending here is Ether Shroud. The field upgrade obviously is very customizable to how you like to play, and it will affect your late game too, so if you've got a particular strat in the late game that requires you to have healing aura with your teammates going down all the time or something, then absolutely use that. But my personal preference for getting out of jail free in certain sticky situations is Ether Shroud. I do have a whole video talking about all the field upgrades, so if you need help picking one of those, I'm going to link you that in the description down below and in the top right hand corner of the screen right now. But let's talk about the weapon, because that's the important thing here. On the Gallo, there are 7 different attachments. We can only equip 5, and so we basically need to pick 2 categories that don't get any love. The first easy category to avoid is the handle one, because it gives us aim down sight time and stuff for like going to prone and flinch resistance. Not stuff that is going to transform the use of your shotgun. You're not going to be quickscoping with it, so we're going to avoid having a handle, and then the second one to avoid is actually a choice for you. If you really like optics, then you can put an optic on this, and that will help you get your headshots, which will mean that your point build faster, because remember, point building in this game is different to previous games, and you need to be going for those headshots for kills. The sight will in theory help you do that, so I'd pick the microflex here if I was a sight person. However, there's an equivalent option you could choose if you're going to be aiming down sights with the iron sights. That's totally fine, and that's the muzzle. Now in here, you can get stuff that increases your equipment drop rate and gives you no negatives, which is so good. If you're the sort of person that's really focused on the equipment that the zombies are dropping as you kill them through your game, then this could be a fantastic swap for your sight. However, a downside here is that if you're using a lot of equipment on zombies, you're not going to be getting those precision kills, those crit kills, and as such, you will point build less. So there is a trade-off here if that's your playstyle, but if you want to go down that route, then I'd say the Flashcone 12GA is your best shout. I think basically best in this category to avoid adding too many negatives, so we're picking one with no negatives for your weapon. Now that you've chosen an optic or a muzzle, we can pick our barrel, body, magazine, and stock. The best barrel is the 24.8 Task Force, in my opinion, hands down, because within 5 meters, it's nearly going to double your pellet damage, which is crazy, and you compare it to the other things in this category, and they do things like increasing your damage range, so instead of that 5 meters, it would be more like 6, 7, or 8, but in my opinion, in early game, you're going to be able to get close to the zombies because they're slow, and so a long damage range is not necessary. And in mid-game, the zombies are going to be on your tail the whole time anyway. They're not going to be really far away from you, and so you don't need to buff the effective damage range but keep the pellet damage low. You want to make it so that you're very potent when the zombies are close to you, and that's exactly what the 24.8 Task Force does. Next, the body. We're going to be recommending the Ember Sighting Point, which gives you increased salvage drop rate, which will be so useful for when you're using this thing still in your mid-game, and it also gives you hipfire accuracy as well, which is nice because it reduces your sprinter fire time and your ADS time, so
in a 10% slower sprinter fire or ADS, you can just get off a hip fire, which is going to be more accurate anyway, and so you're not really losing out, and you're getting a nice... Shut up. So what's going on, guys? My name is Mr. Dalek JD, and in this video I'm going to be showing you how to get all 4 elemental upgrades for the DIE Shockwave Wonder Weapon in D Machina for Black Ops Cold War Zombies. If you're looking for a specific upgrade, I have timestamps to each upgrade in this video's description. Full credit for all of these Wonder Weapon upgrades go to Just Another UK Gamer and Noah J456. UK Gamer discovered 3 out of the 4 upgrades, and Noah discovered the Ice upgrade. So huge thank you to the both of them. You can find links to both of their channels in this video's description. But before we can upgrade the Wonder Weapon, you'll need the Wonder Weapon itself. You can get this either out of the mystery box or by getting one for free with a simple Easter egg quest. I have a much more detailed guide on this on my channel, but I'll briefly sum it up here now. The first step to getting the Wonder Weapon for free is by killing your first Megaton and the 2 zombies that it splits into. One of those zombies will drop a key card part. Take the key card to the weapons locker here in the weapons lab and insert the key card to release the DIE remote control. From here, go to the living room near spawn and interact with this crack in the wall to turn on the machine. The door in front of the machine will now turn into a trap, sucking in the souls of zombies, and you'll need 20 to 30 zombie kills in order to complete this step. If the kill requirement is not met, you will hear a prompt that the machine needs to cool down. Wait about 20 seconds, go up to the wall and turn the machine on again, and repeat until the door has finished collecting souls. Go back to the crack in the wall and hold your interact to discharge the energy, which will blow the door down, revealing the free DIE Shockwave that you can pick up. With that out of the way, we can now begin with the upgrades for the DIE Shockwave, and the only prerequisites for any of these upgrades is you need to have gone into the Dark Ether and repaired the Pack-a-Punch machine. Once you've done that and have the DIE Shockwave, we can begin. So let's first start with the Fire upgrade. To begin this upgrade, make your way to the pond and enter the Dark Ether via the anomaly, which is now spawned there. Once in the Dark Ether, go to the crash site and you will notice that this plane is now floating where once it was on the ground, revealing a box. All you need to do is melee the box and it will open a fuse part for you to pick up. This will enter into your HUD as one of the cartridges items. From here, make your way to the weapons lab opposite the Deadshot Daiquiri machine and hold your interact button on this machine here. You will see an animation of a laser cutting across the cartridge. Once you're back into the normal realm, make your way back to the pond. On top of this truck will be a box which you can open to convert your weapon to the DIE Thermophasic, which is also known as the Fire upgrade. The next upgrade we'll look at is the Electric upgrade. To begin this, you need to go to the Pack-a-Punch area and go through this anomaly underneath it to enter the Dark Ether once again. Now this is a heavily time-dependent upgrade, so I would recommend you buy stamina up before doing this and making sure you watch this video thoroughly so you are efficient with the little time you have in the Dark Ether. Around the map there are going to be 3 shining crystals that you'll need to suck the energy out of using the left trigger of your Wonder Weapon. One location for this crystal can be on the rooftop in the bedroom here near Stamina. Another is to the right of the mystery box location in the pond, and the last is just slightly to the left from Juggernog before you enter the cave. What makes this tricky is you have to suck the energy from the crystal and then quickly run down to the Pack-a-Punch area, and on the other side of the bottom floor opposite the anomaly is going to be an ammo box where you will need to shoot your Wonder Weapon to release the energy onto this box. You can only suck the energy out of 1 crystal at a time, running to this box, shooting it, and then having to run back to another location and rinse and repeat within the time that you're in the Dark Ether. In this attempt, I got my 3rd crystal energy before being kicked out of the Dark Ether, but I could still complete the quest by shooting the box in the normal round. Now right now, I don't know if you can get that anomaly to reappear if you fail it. I've not had it personally, but if I can get more details, I will update the description to let you know. But once all 3 crystal energies have been shot into the box, it will allow you to switch your weapon to the DIE Electro Bolt. Now let's move on to the Ice upgrade, which is the time that you're in the Dark Ether. In this, on the left from Juggernog before you have in the Dark Ether. Around the
map there are going to be 3 shining crystals that you'll need to suck the energy out of using the left trigger of your wonder weapon. One location for this crystal can be on the rooftop in the bedroom here near Stamina, another is to the right of the mystery box location in the pond, and the last is just slightly to the left from Juggernog before you enter the cave. What makes this tricky is you have to suck the energy from the crystal and then quickly run down to the Pack-a-Punch area, and on the other side of the bottom floor opposite the anomaly is going to be an ammo box where you will need to shoot your wonder weapon to release the energy onto this box. You can only suck the energy out of 1 crystal at a time, running to this box, shooting it, and then having to run back to another location and rinse and repeat within the time that you're in the dark ether. You are efficient with the little time you have in the dark ether. Around the map there are going to be 3 shining crystals that you'll need to suck the energy out of using the left trigger of your wonder weapon. One location for this crystal can be on the rooftop in the bedroom here near Stamina, another is to the right of the mystery box location in the pond, and the last is just slightly to the left from Juggernog before you enter the cave. What makes this tricky is you have to suck the energy from the crystal and then quickly run down to the Pack-a-Punch area, and on the other side of the bottom floor opposite the anomaly is going to be an ammo box where you will need to shoot your wonder weapon to release the energy onto this box. You can only suck the energy out of 1 crystal. No thanks. Gunnar. Hi guys, Mr. Waffles here. This is 4 no-nonsense guides in one for all of the alternate ammo types for the Wonder Weapon in D. To start with, we have to do the free Wonder Weapon Easter egg to get the Wonder Weapon. It is in the box as well, but you're going to want to do this Easter egg first. It's important to do so. And then when we finish this tiny little egg, I'll show you each of the ammo upgrades in a turn. I'll also show you a tiny bit of gameplay of each of them, just so you can decide which ones you do or don't want to construct in your games. The first thing to do in your game is turn on power and Pack-a-Punch, and then wait for your Megaton to spawn in on rounds 7 to 11. That's the big green kind of yellowy hazmat zombie guy. Kill him and then kill his 2 halves. When you kill the second half and there's no Megaton left, you should find a keycard has been dropped, and this isn't just an intel keycard, it's labelled keycard. Pick up the keycard and bring it to the weapons lab. This is the room with the nuke in it, and enter it into this computer here. You'll be given back the die device, which you need to bring upstairs into the original Nachbarn-Toten spawn room. This step does require you to bring a horde of zombies in as well, so get a group with you when you're ready to do the step. You simply need to run over to the crack in the wall that I'm showing you here, hold square on it, and it will initiate a kind of temporary trap on the metal door just next to you. In the time it's active, you need to run your horde in front of that trap, and as you go back and forth, it will continue to kill zombies. You'll find that the trap turns off after about 25-30 seconds, and you'll be able to go back over to the crack in the wall and hold square to discharge and blow the door off that room if you've done this successfully. You'll then find your free Wonder Weapon inside. See, I told you that was really easy. There is a chance, though, that you don't have enough zombies, for example, to do this, and as such you fail it, and you're not able to blow the door off. If that happens, don't worry, just wait for it to cool down, and you'll be able to do it again in a couple of minutes' time, or next round or something like that, when you've got more zombies to kill. Simply hold square on that crack in the wall once again, and give it another go. Now that that little Easter egg is done, we can start on the actual elemental upgrades themselves. Let's begin. First of all, the electric upgrade. With your newly acquired base level Wonder Weapon, you need to return to the Dark Ether, and to do this we're going to be using, and I recommend here, the portal in the Particle Accelerator room. Once you've held square on that portal and teleported back to the Dark Ether, run upstairs into the outside area. We're going to be looking for 3 yellow crystals, and we're going to need to suck those crystals with the Wonder Weapon, and as such, if it's got full ammo, you're going to need to fire the Wonder Weapon once just so you have the ability to suck. Your 3 crystal spawns are as follows. 1 crystal is on the roof of Nacht, just here on the side, as you can see. Another crystal is going to be found in the kind of pond area where the quick revive machine is, and it's just here, as you can see. And the 3rd crystal is going to be the one that I'm showing you in the gameplay here. Now, with the Wonder Weapon, you're going to hold down your left trigger and suck one of the crystals, suck those crystals with the Wonder Weapon, and as such, if it's got full ammo, you're going to need to fire the Wonder Weapon once just so you have the ability to suck. You're going to need to suck those crystals with the Wonder Weapon, and as such, if it's got full ammo, you're going to need to fire the Wonder Weapon once just so you have the ability
fuck it. Your 3 crystal spawns are as follows. 1 crystal is on the roof of Nacht, just here on the side, as you can see. Another crystal is going to be found in the kind of pond area where the quick revive machine is, and it's just here, as you can see. Okay, pond roof. Okay, pond roof check. Pond roof check. Right. Zombies map. In order to compare them properly, we're going to analyze every variation. We're going to take into account the damage, the ammo capacity, and practicality. The first variation we're going to look at is called the Electrobolt. This is the electric variation of the one weapon. It has 400 shots, which is the highest ammo count out of all the variations. To use it, you simply have to hold down the right trigger and it'll shoot a laser beam of electricity that will do okay damage. With each shot, it does 1,000 damage, which is the exact same as a regular non-upgraded ray gun. To put that a little more into perspective, a normal zombie on round 13 has 950 health. So starting from round 14, it's going to kill everything in 2 shots. A Megaton boss zombie on round 27 has a little over 100,000 health, which means you're going to use 100 shots to kill a Megaton, and you're going to have to use 200 more shots to kill the 2 blasters right after you deal with the Megaton. On round 30, a single zombie has 12,100 health, so it'll take 13 shots just to finish a single zombie. So if I haven't made my point clear, here it is. This weapon is weak as fuck, but it has a lot of ammo. I would not. I like this variation, but that's because it's really good, relatively easy to get. This one is not too difficult to get, but it is the hardest one to get because you have to keep going back and forth between the Pack-a-Punch room and the crash site and the pond, and it's just a little bit more tedious than the other ones. The next one we're going to look at is called Cryo Emitter. This is basically the frost slash ice variation. It has 125 shots and it works exactly like the electric version. It shoots a laser beam of frost. It does 2,000 damage per shot, and the ones that it doesn't kill, it will freeze temporarily. So to compare to the electric version, it does twice the damage, but it has almost a third of the ammo. But it tries to compensate for that by giving that extra freezing effect. But the problem is that the freezing effect is only useful in a handful of situations. Again, it's very useful in the main Easter egg, but if you're going for a high round, it's really not. And that's because when you're training the zombies, you want to keep them as close to one another as possible. And whenever you fire this weapon, some of the zombies are going to freeze and they're going to get separated from the rest of them, and it's going to mess up your train, and it can do more harm than good. Du är inne med This du. weapon has with the electric variation is that it's going to be useful for a little bit longer because it does twice the damage. Unlike the electric, Gunnar. it's What's up, face? Okej Gunnar, manstu þarna byssan sem ég var með þarna Wonder Weaponi, þarna fucking sem sígur yfir gæjan og boom, skýtur svona fucking laser út. Manstu ekki sem ég var með þegar við vorum með fucking hard carry gæjanum? Já, það byssa, ég kann að uppgreita hana. Ég var með hann í level 0 sko. Þess vegna var það svona fucking léleg í high round. Hún var góð fyrst ég fekk hana, þá var hún að rúst öllum. Svo svona 2 round eftir ég fekk hana var hún léleg og ég byrjaði bara að nota aðra byssu. En það er út af því að það eru nokkur elements. Það er frost, það er electric og það er fire. Svo var eitthvað eitt annað, ég manna ekki. Og svo, já, og svo var eitthvað annað. Já, það er thermal fucking drasl, thermal face ykkur rugl. Það er basically bara svona fucking bolti sem að skýst í gegnum alltaf og springir allt. Þetta er svona fireball sem að fyrir gegnum allt bara. Þetta er fucking OP. Gunnar! Eitt skot frá þessari byssu er 50.000 damage. Það er svolítið mikið. This one is actually going to stay effective for much longer, but it's very difficult to utilize for killing a horde of zombies all at once. Fuck, hvað? Fireball 50 fucking travels in thousand. a straight line, and it's practically impossible to line up 24 zombies in a straight line and then shoot them.
It's just not going to happen. But you're still going to be able to kill multiple zombies at once past round 25, which is not something you can say about the first two variations. This one is especially good for killing the boss zombies, so you can just get this variation, keep it on the side, and only use it whenever a boss zombie shows up, because it really does make short work of the Megatons and the blasters. It's really good, and it's probably the only variation that you're going to be able to do any real damage with past round 30. The next one we're going to talk about is called Nova 5, and it's basically the poison slash, well, fart variation. It has 90 shots, and every time you fire the weapon, it uses 15 shots, and it creates a cloud of gas that will do damage to the enemies that go through it. Now, I'm going to be honest with you, the damage on this one is extremely difficult to measure, because in order for me to measure it accurately, I would have to basically keep a boss zombie in that cloud of gas from the second it activates all the way to the very end, which is about 10 seconds. And it's impossible to keep a boss zombie standing still for 10 seconds. But I do know that if a zombie just runs through the cloud and not stay there, they're gonna take 1500 damage. And if they stay in the gas, they're gonna keep taking damage in 1500 bursts, basically. So to keep things simple, let's just say it does 1500 damage. Let's just assume that we're not going to be able to keep the zombie staying in that cloud. But this one can do one thing that the other three variations are not capable of doing, and that's killing an entire horde of zombies every time you fire. Nei. Hann er með PlayStation 5. Hann komin PlayStation 5? Hann er eitthvað fyrsti Íslendingur sem PlayStation 5. Ándjóks. What the fuck? Granted, it would have to be on a lower round, but even on the higher rounds, you can still do damage to an entire horde Nei, pappa sem spila. putting yourself at any sort of risk. You can kill a horde of zombies with the first two variations as well, but you're gonna put yourself at risk, and it's not gonna be quick. It's not gonna be with one shot. Now, there are a number of problems with this variation. One is that it has the least amount of ammo. Two is that it does very poorly against the boss zombies. And again, that's because you can't keep a boss zombie in that cloud of gas. Another thing is that you can't use it as a panic weapon, because after you fire the weapon, it takes a couple of seconds for the gas to get activated, so it's not going to save you if you're cornered. All the other variations can be used as a panic weapon, as a means to escape. Now, for the first two variations, they're probably... Ok, það ein svona variation sem maður skýtur út gasi. The base variation is... Og ok, það til rafmagn, eldur, shockwave og fucking gasi sem kemur úr fucking hvað heitir þeir? Úr hundunum. Þú getur skjótið því og allir zombiðin deyja. 1500 damage hverja sekundi. Það er ekkert það gott, en það er allt sem ég er búinn að vita núna. Ég ætla aðeins að horfa á þetta aðeins meira. Gerðu klassa nú sem með góða klasskinar. Might actually be better than not just one, but all the other variations. It has 60 shots, and every time you fire the weapon, it uses 15 shots, so you only get to use it 4 times before you run out, but it does really well. It's basically the thunder gun. It shoots a blast of air, which does 15,000 damage, which is not bad at all. The only problem with it is that you're gonna keep running out of ammo, but you're gonna be able to do a lot of damage, and you're gonna be able to kill a full horde of zombies up until round 32. And that is amazing, considering this is the base version. I would not take this to the boss fight. It's not good for the main Easter egg, because you're gonna keep running out, and it's not gonna help you. But if you're going for a higher round, I would actually recommend this one. Now, there is one more thing I want to talk about before I give my final ranking, and that's the ammo replenishment capability of this wonder weapon. So if you run out of ammo, you can hold the left trigger, and you can suck the energy out of the zombies or something, and that's basically going to give you your ammo back. And every zombie you do this to is going to give you 3 shots back, no matter which variation. And that's a little bit of an oversight, because let's say you run out of ammo and you replenish your ammo by killing 5 zombies. That's going to give you 15 shots. For some of the variations, 15 shots means one thing, and for some of the other variations, 15 shots means an entirely different thing. For some of them, 15 shots is going to go a long way and it's going to do a lot. But for others, 15 shots is not going to do shit. For example, if you have the fire variation, 15 shots means you get to kill a Megaton. For the electric version, it means you don't even get to tickle Megaton's balls.
And that's a little bit of a problem because with the electric and the ice version, you keep having to replenish your ammo over and over again because you're not able to replenish your ammo at a reasonable rate. Another thing I've noticed is that no matter which round you're on, the sucking animation for every single zombie takes the same amount of time, meaning when you hold down the left trigger, with every second, it drains a percentage of their health. And that percentage doesn't change no matter which round you're on. So if killing a zombie using the left trigger takes 3 seconds on round 10, it's gonna take 3 seconds on round 50, because they wanted to keep the animation consistent. So, for example, on round 10, with every second of you holding down the left trigger, you're gonna do, let's say, 200 damage. That's a wonder weapon in fucking ass. You might do about 5,000 damage. Now, where am I getting with all this? Basically, what I'm trying to tell you is, at that point, you'll be able to do Activation friend request. Fuck yes, bro. Thanks, Granny, thanks. than you would be if you were actually Allora è real face friend. and that's especially true. Woohoo! Shut up. It's true about all of them because at some point they're all going to be used. Jag säger det, Gunnar. Ammo replenishment, Jag lämnar i klassu. the vacuum functionality, the suck, whatever you want to call it. Gunnar, jag lämnar i klassu. No nonsense ability to suck, and that's really strange thank you, no, yet thank you. amazing at the same time. If you don't believe me, just get to round 40 and try it for Please. yourself. More damage trying to replenish your ammo. Þessi gæi sagði, ef þú trúir mér ekki að þetta var svo gott, fara bara round 40 og checka sjálfur. Já, við færum round 40. No thanks. Now, I understand that some of these variations Gænar ekki, já, fara bara round 40 og checka sjálfur. Við eitthvað, no thanks. Ok. Við byrjum með smá, ég er alveg að checka þetta á hérna. Við þurfum eiginlega Reykján, sko. Hún er bara svo fucking góð. Fæna manna vondar veðurspár. Þetta var skoðun dagsins. Komdu með bílinn til okkar ef þú vilt. Alright, so what's up, Studs and Chats? Coming at you with top 5 best guns for Black Ops Cold War Zombies, and this brings me back to Black Ops 3 zombie days, man. You guys remember, like, it has been 5 years, dog. Just let that sink in, and now we're sitting here, we're talking about Black Ops Cold War Zombies, and I can easily make this into, like, top 10 guns list because we're gonna be having double so let's just get right into it. Now, first off, make sure you guys are upgrading your classes with Ethereum crystals. I should have another video coming out very soon. I'm gonna be talking about how you can rank up fast, how you can farm XP, Ethereum crystals, and all that good stuff. So subscribe with notifications. I'm gonna keep all of you stud muffins on the loops with all the future new maps. And as soon as we have new maps, I'm gonna be streaming that like crazy, okay? Drop a like, and coming in at our number 5 spot, I got the M16 on the list, alright? And if you told me that M16 will be on my number 5 spot, I would not believe you, okay? Because this triggers a memory, because I remember M16 being in transit in Black Ops 2 Zombies, right? And M16 was, let's say it was kind of poo-poo in Black Ops 2 Zombies, okay? I mean, it wasn't too bad, but it wasn't this good. It wasn't this good. It's a beast, okay? And I really had no problem finding good weapons in this game. And Gunnar, field upgrade, ha. there are genuinely only 4 Þetta verður match, dog. Ok, fucking íðarsráð. Lætið vera ósynlega, þannig að zombien færi burtan. Ef það er corner þig, boom, poppar á íðarsráð, allir færi burti. Þannig að það er fucking stonk, sko. Ég er að pæla að henda því á. Frostblast gerir ekki jack fucking shit. Energy mine, healing aura er gott. Og ring of fire er bara þess að boostar og damage hitt smá. Og það er bara 15 sekundur. Ég ætla að íþarsrátt er bara way to go, sko. Íþarsrátt er fucking sick. Ég ætla að henda íþarsrátt á shitinu mitt, sko. Just to kind of change up your weapon, get extra attachments. For example, the laser sight, the red dot, the foregrip, it will always help you out. Upgrade your weapon to tier 3 and this weapon will slap, okay? And coming in at our number 4 spot, I got the Hopper 77. Now this is a pump action shotgun, and I would say this is like the brachio Black Ops 3 Zombies. I absolutely love this thing. Yes, the reload is on the low end a little bit, just because like a, you know, it's like a pump action shotgun like that.
But once you upgrade this weapon, it's gonna be fast, and of course, if you pair that up with speed cola, and if you upgrade speed cola with Ethereum crystals in this game, it is just game over. Okay, needless to say, there are only 2 shotguns in this game. Fuck. Just det, han är kvar. Ah shit. And like I said, there are only 2 shotguns in the game, so we definitely need more. Jag kunna við þurfum að vera góðkana, við þurfum að vera ólsir man. Ég ætla að reyna að vera hann. The weapons for Cold War Zombies because I genuinely like this map. I genuinely like the gameplay and the weapons are Og ég segi að við byrjum að hugsa meir byssur. Hugsa meir pakkapissur svona. In terms of like high damage weapons, because like I said in the beginning, there are only 4 good guns that comes to my mind, and at my number 3 spot it is the Halo SA-12 or Gallo. Basically the Haymaker. It's semi-auto if you tap R1 or R2, depends on your control tab, right? For me, I have set it to R1, so I have to tap R1. It is semi-auto, and if you hold down the R1 button or R2, it's gonna be fully automatic. Hvað fucking error þetta maður? What the fuck? Definitely worthy of my Veistu hvað leiðilegt það? Það bara bakka út og koma aftur inn. Okay, so base. They're not gonna have that big of a mag. They're not gonna have that much ammo compared to like Gallo SA-12. And one thing that I really like about Cold War Zombies here is that you can always refill ammo. You can always buy ammo even after you have Packer Puncher weapons 3 times. That is something really good. So SA-12, hey, one of the best weapons in the game. You definitely want to have it. It's going to help you from getting out of the sticky situations. And make sure you're also using the Ether Shrouds. It's going to be like the in plain sight. You can genuinely use anything you want to, but Ether Shrouds is like in plain sight, but only for like 5 seconds, right? Where in plain sight was like somewhere around 10 seconds. This time it is 5 seconds, but it can always help you out. Coming in at our number 2 spot, I will be having a bunch of weapons here on the list. Number 1, the Wonder Weapon. Number 2, the crossbow here, and the crossbow is really good for taking down the big shield, the big chungus in the game. Já, Gunnar, closing bar application. This is really gonna help you out.